أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме йижарий, лераме вежарий, нохчийн къоман кӀентий, мехкарий. Тахана нагахь санна шуна шаьш нохчийн къомах хетахь, шу нохчий делахь, шу вийца ворхӀ да а волуш, схьадевлла цхьа орам болуш, шайх дала жоп долуш, махьар тӀехь дуьнен тӀе довла шу нохчийн къоман бераш делахь, шуьга вистхила а, нагахь санна шуна яра хьал ма-дарра ца довзахь, довзийта а нийят долуш. ИншааллахӀ, Делан дуьхьа, шу дакъаза ца довлийта а, шу кегий а долу дела, шу хаза а долу дела, оцу чохь шу гуш, шух кхоам хета дела. Цхьа а тайпа мах боцуш, шина шайна мах боцучу хӀуманах шайн са а, шайн дегӀамаш а шу охьадохка а дохка дела. Цхьа кӀеззиг вай къоман есах, историх ес боху, истори бохуш ду шуна. Шуьгахь Ӏаьцк белахь, шуна цхьадолу хӀуманаш дагадаийта а воллу со. Масала, 1558-чу шарахь дуьйна хӀора 50 шо массуза долу тахана, аша шайн элий бу аьлла юьхьарлаьцна болу и муьжгий вай къомах леташ, жима а, воккха а ца лоруш, хӀаллакбеш, яра хьал схьадогӀа 464 шо ду. Тахана шуна тӀе кхаччалц оцу кепара муьжгашна хьалхара бала кийча нохчийн кӀентий, мехкарий цкъа а хилла а бац. Шуна хӀун хилла, муьжгичо маза даина шуна, я молхий дарбий лелийна шуна, бӀаьрг хилла шуна Дала сихонца самадохуьйла шу, Дала сихонца иймане дахкадойла шу, Дала сихонца маршо йойла шуна а, тхуна а, вайна массарна а, Мухьаммад умматана а, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллим. Тахана Дела а, нохчийн а къоман мостагӀчо Путин лай хилла лаьтташ волчу Рамзан Владимирович лай а хилла арадевлла-кх шу. ХӀай нах, аша хӀун леладо? Шу Делан дикане сатуьйсуш ду, я оцу шайтӀанан эскарехь салти а хилла, дуьне а, эхарт а доьхкина, дакъаза довла нийят долуш арадевлла, церан лай адам иблисаш ду шу? Хастам даиман шен болчу АллахӀо вайга боху: «ХӀай сан лай, шен вазлора маьрша стаг вийначунна ша гечдийр ма дац. Барт-хаттам а боцуш, цкъа а хьала а вер воцуш, жоьжахатин цӀарах вагор ма ву ша и зулам да». Тахана Украине тӀом кховдийна. Цкъа ламазан цӀано янза волчу Путиний, цуьнан коьрта пехотинцо Кадыров Рамзан Владимировичой. Амма вайна бусалба а болчу нохчашна хӀун дина украинцаша? Кхана Деле муха жоп дала дохку шу? Шуна хӀун динера оцу украинцаша аьлча, муьлха шайна динарг декха дахнера шу? Масалха шайн вийначу дех чӀир эца дахнера шу? Шайга и хаьттича, цунах жоп муха лур ду аша? ХӀай кӀентий, шу-м кегий дай, шу-м кхоам бай, ма дайта шаьш хӀаллак, ма хила хӀаллак. ВаллахӀи, дуьне а хир ма дац шу, эхарт а хир ма дац шу. Ши бӀаьрг дӀакъевличхьана дӀадолу шуна хӀара дуьне. Тахана кафыровский муфтис Салахь-Хьаьжа Лубянскис, Кафыровс, Путанс боху Украинехь дерг джихад ду. АстагӀфируллахӀ. Шу Украине Делан дош лакхадаккха, шариӀат дӀахӀотто дахкийтина ду цара. Нагахь санна и иштта дацахь, джихад муха хуьлу цунах? Делан каламаца, пайхамаран суннатца нийса ду, боху цо, Украинера маьрша нах вайна шина шайне зе даза долу дерриг а къам дийна дӀадаккхар. АстагӀфируллахӀ. Кхин кхарал баккхий Делан мостагӀий муха хир бу? Тахана Делан новкъахь ду а бохуш, шайтӀанан новкъа а даьхна, бӀаьрг ца боьллича дов дина, хьош ду-кх оцу Делан мостагӀаша жоьжахати дӀа. Самадовлийша, хӀай нохчийн къам, хӀай нохчийн кӀентий, ма кхоам бара шу, ма шун меттиг яцара хӀара, ма вай мостагӀий бацара уьш, ма боцучарахь мостагӀий деш ду вай, ма ца лозу корта бохку вай. Вай хӀун лоьху Украинин аренашкахь? Муьжгий, церан дов делахь, цаьрга шайга къастийша, шун хӀун леш ду? Вай жима дебитийша, дешийша, Ӏамийша, говзанчаллаш эцийша, тӀемаш вайна оьшуш бацара вайна. Мухьандис оьшура, вайна говзанчалла а оьшура, вайна программисташ оьшура, вайна дуккха а вай къам деба а дезара. ХӀо 20 шарахь 300 эзар дакъа охьа а диллина, 42 эзар бер охьа а диллина, лаьтташ ма ду вай, вай дан ма дац вай дукха, иштта шу дӀасакхисса, тӀаьхье а йоцуш, иштта шу дӀадахийта. ТӀаьхьа ногаш нуреш долуш, беснаш долуш, хаза доьхна, шайн дола дан нах хилча гӀарчӀ аьлла, кӀентий ма ду шу. Шу муха хӀаллакде иштта, муха кхуьйсу шу КадыровгӀара дӀа? Цхьаъ и ду. ШолгӀа. ШолгӀачу муьжгийн нохчийн тӀам тӀехь Ахьмад-Хьаьжин некъ аьлла, къам кӀелхьардаккха воллу ша аьлла, бусалбачу нахана ямартло а йина, Нохчийчуьра муфтийн дарж шегахь долчу хенахь, ведда муьжгашца а ваьлла тахана, шух шайн лай а дина, и нохчийн къомах шайн лай а дина, декъаза даккха кӀелхьардаьккхина хуьлу-кх цара нохчийн къам. Тахана яра де, шу хьала а кхиийна, шу кхиа а кхиийтина, шу кхаба а кхабийтина. Набарш ца еш, шу наной, шу техкош, исбаттахь шу кийрахь а лелийна, шун напха лоха бохуш, къахьоьгуш, шу дай шуна тӀедогӀучу ор оьцур дара бохуш, боцчу балхашца цара хьа ца лучу ахчанашца лелла ду шу дай-наной, цаьрга шу кхиа а дайтина, яра тайпа шу кӀелхьардаккха кхиийна хилла-кх цара. Ма дайта шаьш хӀаллак, Дела вазвар оцу шайн ден-ненан хьакъ дуьсур ма ду шуна тӀехь. Ма дайта шаьш хӀаллак, ма дайта, ма довла декъаза. Лераме вежарий, лераме йижарий. Оцу шу шайн дас-нанас хӀокху дийнахь сийна цӀерга а кхиссина, дага дайта ма ца кхиийна. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. Тахана вайн къоман тӀехӀоьттинарг. Дийцина ца валлал, цхьа даахь дийца ца тешшал оццул тамашийна хӀума ду-кх вай, нохчий. 1994 шарахь, 96-чу шарашкахь вай мостагӀчух леташ ду аьлла, вайна гӀон баьхкина болчу украинцех лата дахана-кх вай, вай мостагӀчун хьалха а дойла. 300 эзар дакъа, царна юкъахь 42 эзар сов берийн дакъий а долуш, вай махкахой охьабаьхкина болчу мостагӀчуьнца вайна гӀо деш болчу украинцех лата дахана-кх вай тахана царна хьалха а дойла. Я АллахӀ, я АллахӀ, я Рабби, я Рахьман, хьайн къинхетам бе ахь тхох, Мухьаммад умматах. Я АллахӀ, гӀийла миска нохчийн къам, и нохчийн кӀентий, и кегий бераш кӀелхьардаккха ахь, хьекъал ло ахь царна, я АллахӀ. Я АллахӀ, иймане бахка бе ахь уьш, я АллахӀ, могуш-маьрша шайн доьзалш тӀе дӀатохо ахь уьш, я АллахӀ. ХӀай нах, хӀай кӀентий, самадовла, ма дигийта шаьш жоьжахати. Мара дӀагӀортталц кхеташ дац вай. Амма мара дӀагӀоьртинчул тӀаьхьа тӀаьхьа хуьлу. Цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь. Лераме вежарий, лераме йижарий, шуна юккъехь цхьа а вац техьа хӀокху шина тӀам тӀехь нохчийн маршонан новкъахь дӀакхелхинчарах, дакъа лаьцначарах? Маршонан новкъахь къахьегначарах цхьа а вац те шуна юкъахь? Шуьга и ала а, шуна бӀаьрг хьабелла а, шуьга хӀара ма-дарра хӀара хьал довзийта а цхьа а вац те шуна юкъахь? Вай мостагӀий кӀезиг болуш санна, вай доттагӀех вай мостагӀий беш бу-кх вай. Уццал хьекъална эшна техьа вай? ХӀай нохчий, шу маца хилла соьма дуьхьа цӀий Ӏийнош? Аша маца байина доьшуш бахьанехь нах? Муьлха шу дас, дедас, варидас, вай тӀамах ведда веанарг, ваха меттиг йоцуш виснарг, тӀе харц а хӀоьттуш, шен зулам деш верг вен а вийна веанарг тӀелоцуш, даиман маьрша ю, цхьа сингаттам балахь Нохчийчу дӀагӀур ду вай, цигахь маьрша Ӏийр ду вай бохуш. Массо а вайн гондахь мел болчу къаьмнаша а иштта цӀе а йоккхуш, маршонан цӀий церан, маршо церан цӀийца ю олуш, вай лулахоша даьхна долу вай, тахана сила долчу къоман, 44 миллион долчу къоман маршо яа даьхкина ду-кх вай. Церан маршо дӀаяккха. ТӀаккха вай нохчий къомах ца хуьлу. Вай цӀий шеконехь ду шуна. Нехан маршо хьажа веана даьхкина вай делахь, тӀаккха вай хьал шеконехь ду шуна. Вайна вовшийн муьлха ву, мичахь ву, хьан кхозлагӀа да мичахь дӀавоьллина, я суьйлийн махкахь ву, я хӀирийн махкахь ву, хьажа дезаш положение ю шуна тӀаккха. Вай даиманна а беш болу тӀом вайна тӀелетта волчу мостагӀчоьнца маршонна дуьхьа бина бу, маршо къуьйсуш. Кхин цхьанна а агӀор тӀом бина бац вай. Вай мел чӀогӀа там делча а, ара а дойла, лулахошна тӀе а леташ, цаьргара мохк хьабаккха гӀерташ, и къаьмнаш дайа гӀерташ, цаьрга вай бохург де, тхуна муьтӀахь хила бохуш, вай бохург церан коча тиса гӀерташ, цкъа а тӀом бина бац вай, я цкъа а нахана тагӀучу хилла, тӀеӀаткъам бина дац вай. ТӀаккха вай дайша а, вари дайша а и лелийна ца хилча, шу муьлш ду? Тахана Украина къомера маршо дӀаяккха даьхкина ду-кх шу. Шу нохчий дуй? Шу дай-наной нохчий буй? Шу муьлхачу гӀиллакхашца кхиъна? Я шу къотӀалгӀа дина ду? Вай Дала къинхетам бе вай умматах. Вай масийтта миллион ма дац. Вай тахана 1 миллион ма дац. 100-300 миллион болчу муьжгашна хьалха а бевлла, церан дуьхьал Ӏалашо вайна тӀе а лаьцна, царна хьалхара дала дахка, вай оццул Ӏовдал муха хир ву стаг? Я цхьа тайпа коьрта чохь болх беш, хьекъал бохуш долу хӀума, шу хьено йоккхуш я ю и хьекъал бохуш йолу хӀума, хӀун ю хаьий шуна, хӀай нах? Я цкъа а ойла еза долу беной свежий кортош ду шуна тӀаьхьадерш? Валлахи, биллахи, ярам цӀена эхь ма ду. Оцу боьхачу йовсарна кӀеза Кафиров Рамзан Владимирович, цуьнан эла Делан мостагӀа Шаламов Лилипукин бахьанехь дала даьхкина хир ма дац шу. Дуьне цара лур ду шуна, эхартана хӀун до аша? Къинош-м Дала шуьга летадойтур ду шуна. Шу боьха мел хуьлу а, шу бех мел делла а, шу боьхалла юй хьалгур я, цкъа а шу жоьжахати чуьра хьал ца довлийта. Амма бакъду, цуьнан тӀаьхье дика хир яц шуна. Со тахана 6 шарал тӀехваьлла воккха стаг ву. Шух дуьхьал дог лазаш дуьйцу аса хӀара. Сан шуьца цхьаьнца а гамо яц, мостагӀчалла а яц, суна шу муьлш ду а ца хаьа, цӀерца, хьабевлла орамаца ца бийцича суна хуур дац тахана. Сан шуьца гамо яц. Яра къамел ца деш, Ӏад Ӏаш вара со, де дийне мел дела хьагойтуш, нехан къоман маршо хьашаш ла ца ло-кх, хӀунда аьлча сайн маршо хьаьшна а ла а ца делла со Ӏаш волу дела. Тахана, деллахь, ас цхьа къамел дича, шайна хьехам бича, дӀаэца цхьа а хир варий техьа? Делахь юха а кхеташ ма ву со, вай гӀаланаш ярташ го бина юй, цигахь Ӏедал дуйла, нагахь санна тахана шуьгара цхьа хӀума далахь, дайша-наноша йиша-вешина тӀе Ӏаттам хир буйла, царна тӀехь таӀзар хир дуйла, и шадерг кхеташ ву со. Тахана вайн наной, йижарий, хьо мостагӀчун дарба де аьлча, царна дарба дан уьш лело, церан лазийнарг хьавеача, уьш ца лелийна дан хӀума доцуш, оццал вай къомехь долуш долу хьал дойуш ма ву со, хууш ма ву со. Амма тахана вай къоман юкъера, 1 миллион къоман юкъера 100 стаг эли санна вехаш вара аьлла, важа дӀа 9079 лай хила везаш ма вац. Вай цкъа а ма ца хилла лай. ХӀай нах, самадовла ойла еш, шу муьлш ду, шу хьенан ду, шу мичара ду, шу хьадевлла, вийца да вуй шу, вийца ворхӀ да вуй шу? Цкъа-цкъа а шу дайша, шу варий дайша лелийний хӀара санна дерг? Цкъа-цкъа а. Ша верг харцонна дуьхьал а валий, латий дӀавала а ца боху. Дуьхьал хӀотта а могушалла а еза, доьналла а деза, хьекъал а деза, ницкъ а беза, кхидерг а деза, дуккха а ду уьш. Амма бакъду, тахана дакъаза ца валлал хьекъал хила ма деза. Дакъаза ца валлал. Тахана шуна хьалха бевлла инарлаш, эпсарш, ахча а, бохча а, шайна а, шайн гергарчу нахана а киса дуьззина гӀарчӀ аьлла бахамаш, гӀапаш, ва дуьйхьуна, бӀаьвнаш дӀа а хӀиттийна, дӀа а дилла меттиг боцуш, цхьаъ дӀаваьлча, бугӀуьш вуьрхӀитта а волуш, дӀалелаш нах бу уьш. Тахана ша верг ма вац иштта. Тахана массеран а бац оццул аьтту. Цара шайн ворхӀе дегара дуьйна дӀа нохчийн цӀий шайна хьанал а дина, нохчийн къам, нохчийн цӀий оцу керстан, копар керстан дӀа а доьхкина, дан дезачун зулам а дийр ду, вен везарг вен а вер ву, тхуна нохчий бен вац, нохчий воцург бен вац аьлла, и цӀийнан Ӏалаш охьа а хецна, лелаш нах ма бу уьш. Тахана гӀийла миска нохчийн къоман кӀентий 18 шо кхачазий, кхаьччий, хӀун ду а ца хууш болу нохчийн кӀентий хьала а гулбина, хьо эццахь вуьгий, хьо хӀокхуза вуьгий, хьо арми вуьгий, хьо учени вуьгий, вай къамел ду и, дош ду и? ВаллахӀи, цхьа а тайпа дуй, украинцех дог лазаш, я дуьйхьуна, муьжгех дог лазаш ца боху ас, шу цу юккъехь муха кхаьчча, вай дог лазаш хилча а, вайна тӀамна гӀо дан баьхкина болу украинцаш дог лаза ца дезара вай? Тахана шуна гӀело еш ду, шуна тӀелеттарг 100, 500 миллион гӀазкхий, муьжгий бу, тхо шуна накъосталла дан даьхкина, шуна вошалла дан даьхкина аьлла, хьа а баьхкина, дӀахӀиттина болуш болу украинцех оцу вай мостагӀашна хьалха а дойла, и нах байа а, церан машар хьаша а, шайна гӀазкхаша дозуш долу хӀумма а ца деза, шаьшна дуьйхьуна кхин некъ го, тхан къам дита аьлча, царна и зулам а дина, цаьргара цхьанхьара Крым хьаяьккхина, цхьанхьара хӀунех динарг юй, ДНР юй, ЛНР юй, Лугандон юй аьлла, и хӀума а долийна, царна зулам дан мацах чано ша мац ма еллинехь, шен кӀорни ченалла а хьакхавей, дикка хьажа-хьожа, яра-м сайниг яц олий, йоӀ боху. И санна оцу чано лелош дерг церан дуьйхьуна экха а ма юй оцу муьжгаша шайна хаьржинарг ча. Оцу чано деш долу гӀиллакхаш ду церан. А вай гӀиллакхаш ма дац уьш. Муьлххача а агӀор гуллина болу бахамаш ирсе дахар хирий техьа оцу кепара? Оцу шуна хьалха бевллачу инарли а, вукхера а, цара вовшах диттина долуш долчу оцу соьмех, эппазнех, цунах ирс, има а, бертиг хирий техьа царна? Церан хӀуъу хилахь, царна тӀаьхьа а хӀиттина, Нах бай арадевлла долу шу, тахана хӀокху дуьненахь сом деана деллера аьлла, кхана долуш долу шайн къематде, эхарт дакъаза даьккхина, шайн са а доьхкина, муха лела шу? Делахь де хьуна, тахана шуна хӀуьттаренна, гамонна АллахӀ Дела ву гуш, хӀума ца боху ас. Сайн дан долчу агӀор шуна хьехар дан гӀерташ со. ХӀокху чуьра шу хилча, ас шуьга дуьйцун дерг ду, ас шуьга дуьйцург. Тахана цхьанний ямарт хила, цхьанний тешнабехк бе, цхьанний зулам де ца боху ас. Цкъа а бохур дац, иншааллахӀ. Сан кхин шуна дала хьехар дац, я шуна кхин дан вашалла а дац. Амма бакъду, цхьа хӀума-м ду сан, цхьа хӀума дан ницкъ кхочур бу сан. Ма-дарра дуьйцур ду-кх вай. Задди базарш вайна мегаш яц. ХӀума ша делахь ма-дарра хила деза, дацахь доцуш санна Ӏад Ӏан веза. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан езачу кхаа цӀарара, ас дуйла шуна, нохчий, гӀалгӀай, Кавказера къаьмнийн кӀентий, боху шуна ас. Нагахь санна шу оцу Делан мостагӀа омрин бухара схьа а довлла, сехьа довлахь, аш шу, аш бохучу метте, Европе, Америке, Австрали дӀа ма кхов, хьовсор ду, шеко а йоцуш, и дӀахьовсо вайн ницкъ кхочур ма бу. Цунах шуна дала жоп ду, нагахь санна и вашалла хетачунна дан вашалла а хир ду. Ца хетачуьнга ас хӀумма а ца боху, хӀоранна шен вордан барам дика хуур бу. Декъаза валанна, декъала хиларна юкъахь пардуй бен дац. Оцу пардох ша дехьа ма ца волу, сехьа ма ца волу хаа деза 15-ра ваьллачунна, цундела аьлча шех жоп дала дезаш ву и. Шу бусалба делахь, шу Делах тешаш делахь, кӀезиг ду-кх, дин дой суна, сайначул Ӏилма а ду соьгахь, Ӏелам стаг со вацахь а. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, лераме вежарий, лераме нохчий кӀентий, къонахий, шу доьналла а ду, шуьгахь ницкъ бу, шуьгахь ас со аьлла а хета шуна, шу кегий а ду. Тахана дӀаяьккха а, яра хӀун яра, важа хӀун яра аьлла, ойла, дог ойла, цхьана заманчохь са а хилла шу санна. Амма шу Делах тешахь, валлахӀи, тахана харц новкъахь ма ду шу. Вай муьлххачу агӀор хӀара шарӀе дилча, цхьа а шеко а йоцуш, 99,9% харц ма ду шу. Тахана маьрша нахана шайна шина-шайна зе даза, бусалбачу нахана зулам деш боцуш болчу нахана тӀелата даьхкина шу, церан маршо хьаша даьхкина шу. Бусалба нехан тахана хӀокху дуьнен тӀехь бу болчарах уггар воккха волу мостагӀчунна хьалха дойла. Тахана бусалба дин муьжгаш санна зулам ма ца дина украинцаша. Шу харц новкъахь ду шуна. Шу декъаза довла новкъахь ду шуна. Аша миска стаг вехьа, хастам бала АллахӀо боху, цигахь дин дац шуна хьахийна, цигахь къам дац шуна хьахийна, цигахь бос бац шуна, хьо Ӏаьржа варий, кӀай варий аьлла, хастам хила АллахӀо боху. Цхьана маьрша стеган са даьккхинарг, шен вазлула, ша кхоьллина долу хӀокху дуьнен тӀехь мел долу са даьккхича санна, шена хьалха къинехь хир ма ву. Цхьана маьрша стеган са даьккхинарг. Тахана тӀедетташ долу герзаш, и дӀакхетча хьуна мичахь кхетар ду а ца хаьа, и лаг озийнарг хьо велахь, цунна кӀел виса-кх хьо. Ваха меттиг бацахь, вала меттиг бацахь, Дала ша дов хаьттина ву боху-кх, ша гечдеш вац цунна. ТӀаккха мича ваха воллу хьо? Делан мостагӀаша бохург дита а дитий, Дала бохучуьнга дерза. ТӀаккха кӀелхьардевр ду вай. Вай синош кӀелхьардевр ду жоьжахати балех, жоьжахати цӀарах. ТӀаккха нислур ду вай шадерг а. Вайн некъ бац Ахьмад Сийла бохург, бусалба нохчийн некъ бац и. Вайн некъ ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ, АллахӀу акбар бохург бу. ТӀаккха шу кхуза хьахьовсийна волуш волчу оцу Делан мостагӀчун кхо класс яьккхина волу академик Рамазан Владимировичига ала луур ду суна: Делан неӀалт хуьйла хьуна. Хьо санна хьуна юххехь мел волчу йохкаеллачу йовсаршна а. Аша тахана зуда а ялоза, доьзал а болабанза долу бераш дуьне маддо дӀа а хецна, цӀекӀур а боцуш, лоллаш ю аьлла. ХӀей шайтӀанаш, шайн бераш, шайн юххерчеран бераш дахкийтиний аша Украине баьхкинчаьрца цхьаьна? Шайн доьзалш катоьхна Дубай дӀа ма хьовсина аша, Делан мостагӀий. Миска нохчийн кӀентий шина шайнах ПутингӀарна дӀа а боьхкина, аша, адам иблисаш, цӀерга хьа ма хьовсий. Дуьненахь цӀе хир ю царна, эхартахь цӀе хир ю царна. Тахана ша сонта варий, шегахь могушалла ярий, ша каде варий, тӀахъаьлла варий аьлла, нохчий цхьа мардахь гӀорталц юхаверзаш ма вац. Дан а дой бен ойла еш Ӏедал ма дац вай. И ма ду вай уггар телхина. ХӀай лераме вежарий, лераме йижарий, цкъа хьалха ойла ейша шаьш дечунна: я АллахӀ, оха деш дерг дан хӀун ду? Декъаза довла герга-м дац техьа тхо? Делан каламо а, пайхамаран суннато а хӀун боху хьовсийша, лераме вежарий. Ас со бакъ вуй, ас со дика вуй, ас нийса бохуй ца боху шуна. Ойла ейша, цхьа жимма ойла а яй, ладогӀийша шаьш лелочунна. Ас бохург нуьцкъала ду шуна, айса аьллачу хӀора дашах дала жоп долуш ву шуна. Тахана шайна юкъахь цхьа а царах, хьалха бу бойла бу бохучарах, Кафиров гӀайра а, Леопольд гӀайра а, Хамбиев, ГӀумгӀаносий, церан цхьанний а бер дуй шуьца цхьанний а? Уьш хӀунда ца баьхкина техьа шуьца? Иштта дика некъ хилча, джихад хилча, дӀакхелхича ялсамане гӀург хилча, шайн доьзал хӀунда ца бахкийтина техьа цара шуьца цхьаьна? Тахана академик гӀарний, Леопольд гӀарний, ГӀумгӀаносашний тахана шаьш тоьлла моьттур ду. Са паргӀатдаьлла хир ду церан, кхо сом шайна кара а деача, тахана шайна луъург шайга чекхдаккхаделча, масийтта бӀе эзаршкахь гӀазкхийн эскар тӀехьа а хӀоттийна, тахана шаьш нохчийн къоман гӀело а йина, шаьш охьа а таӀийна бохуш Ӏа хир бу шу. Шу шаьш нохчий бовза дена, шуна нохчий ца бовза. Амма бакъду, цхьа хӀума ду-кх. Цец ма бовлахьара шу шайна ца моьттачохь. 100 шо даьлча а цӀира оьцуш Ӏедал ду шуна, нохчийн къоман. Дала мукъалахь, шуьгара а оьцур ю шуна. Шаьш вийнарг а, шаьш ваьккхинарг а виц ма велаш цкъа а. Маьрша саге ас хӀумма а ца боху. ХӀинццалц тахана яра де тӀедаллалц цхьаьнгге хӀумма баьхна а вацара, ну, амма тахана шаьш доьхкиний, шаьш дайиний, шаьш охьатаӀийний, шаьш цӀий муьйлуш долу нохчийн къам цу цӀахь деш дерг шаьш тоъа а ца тоьъна, тахана дуьненан юкъа а даьккхина, нохчий хьалакхиъна тӀаьхье цхьа а ца йисийта, нохчийн къам дӀадоккхуш ду-кх шу. Шу нохчийн къоман мостагӀий дуйла хаьа суна тӀаккха шеко йоцуш. АллахӀ Дала сихонца бекхам бойла шуна. Шайн доьзалшца а, шайн тӀаьхьенашца а, шайн хьалхенашца а, шайн баккхийча а, шайн зударшца а Дала бекхам бойла шуна. Аша лелош дерг Дала шайна дуьхьал доккхийла шуна эзар сов даьккхина. И эр ду-кх ас. Шу бакъ делахь, хӀумма а ма хуьлу шуна. Шу харц делахь, Дала хӀаллакдойла шу. РахьимуллахӀ, Дала декъал войла Джовхар Дудаевс, элира-кх, Украине малх схьакхаьчча, муьжгийн букъ каглур бу аьлла. ИншааллахӀ, хӀара хан гена ца йисна. ИншааллахӀ, церан букъ кхаббеллачул тӀаьхьа хуур ду вайн муьлха муьлха ву. Цхьаъ и ду. Дала ма мел боьха хилча а дӀалоьлуьйту шуна хӀокху дуьнен тӀехула шайн къин галеш хьал дуьзна бовллалц. ХӀунда аьлча кхоччуш гали дуьзна ца хилча, и уггар бухара боьхаш жоьжахати хатий, уггар бухара боьхаш жоьжахати чуьра хьал ца валайта, и гали дика дуьзна хила дезаш ду. Цундела хьал дуьзуьйтуш ду шуна шуьга галеш. Тахана шайгахь цхьаъ дарий, шайга цхьаъ далур дарий, шаьш цхьаъ ю ма мотталаш, шу хӀумма а яц шуна. Шу Делан мостагӀий ю, шаьш ца хилча аша ох тайпа, я нохчийн къам деба ца доьбуьйтуш, чу са ца доуьйтуш, аша деш дерг къаьхьа де ду. Дала хӀукам дойла шуна. ХӀай гӀийла миска нохчийн къам, АллахӀ Дала Сихонцера бала тӀера дӀа а эцна, Дала нийса новкъа дохийла вай. Дала ша везарш, шена безарш нисбинчу новкъа нисдойла вай. Дала Ӏалаш дойла шу. Сан кегий йижарий, кегий вежарий, ойла а яй. Шайн накъосталла эшахь хоуьйтур ду аша ницкъ кхочу барамехь долчохь. Вайгара вашалла хир ду шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.